Mısır nasıl patlıyor? Bana bir anlat bakayım. Mısır nasıl patlıyor? Baba. Baba. Mısır nasıl patlıyor? Tamam. Baba. Tamam, göster bir mısır nasıl patlıyor. Öyle patlatayım. Tamam. Göster bir. Baba. Baba. Mısırı nasıl patlıyor? Bir göster. Mısır nasıl patlıyor? Bir göster. Bir söyle. Mısır nasıl patlıyor? Öyle vereceğim babacığım. Pat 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 mı? Yap bakayım nasıl patlıyor. Bir daha görmedi. Mısır öyle mi patlıyor? Ne güzel mısırmış bu.